King Psalms 37 verse 28. Meto yang matibe kapatunen na minsan kang ligtas, parati kang ligtas. Makasulat kini, for the Lord loveth judgment and forsaketh not his saints. They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off. Nakalupa na ning kaligtasan na ning Ginoong Jesucristo, sabi na kayang salita na, nung menampalataya ka kay Ginoong Jesus, dinina na kang karapatan na maging anak na ning Diyos. At nung anak na ka ning Diyos, kaluguran na ning Diyos, ing husgahan na katamo. Yang maging judge kaya katamo. Pero nung anak na ka ning Diyos, husgahan na katamo ning Ginoo, kaya timuking yato kabang mabibiyata mo. Pero nung enak-anak ning Diyos, husgahan na ka ning Ginoo king impyerno. Pangadwa, akit tamo kini sabi na, forsaketh not his saints. Alino paboren den kayang banal. And sabi na, they are preserved forever. Naburi kong akit yu na ma-preserve ka. Ing ginuyang mag-preserve kaya ka. Itang gewanan ng Ginoong Jesucristo na mipako ya keng krus, meteya at mikutkot, yang mag-preserve kaya ka. Nang sabi na, forever, habang biye, ene mawala yung kaligtasan mo. Aliway tang ginawa kong masanting, aliway tang migbayo ko, aliway tang sinaw pong tao, na yang mag-preserve kaya ka, ikamong ginawa kanita, aliwa. Ing ginu, itang gewanan ng Ginoong Jesucristo, yang mag-preserve kaya ka. At sabi na Kenny, deng bini dareng makasalanan, kawa nila, mahiwalela keng Ginoo, bakit lang makat off? Uling, ing kasalanan da, alang mamayat keng kasalanan da. Ketang sarili dang pamag-preserve, karetang gawada, mabayaran ing kasalanan da. Anya, deni, mikawa nila keng Ginoo. Kaya kening versikulo na ini, nasabi na keng Psalm 37 verse 28, minsan kang ligtas, parati kang ligtas.